Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Padum detik? Sembilan. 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 Berarti kan sudah ie bacut. 10. 10. Oke. Kira-kira ya. Kira-kira yang lebih sempurna nyang toh kira-kira? Ya maaf beuh. Nah. Teuntèe yang lebih trép. Kenapa? Karena tanda mutakalim wahdahnya itu sempurna. Nah, lôn baca lom inoe, lôn baca, nyoe lôn baca. Beutôi lôn kalon sigoe apa? Lôn baca. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Padum? Limong. Peuet. Ha. Jinoe cuba jak punyueng-punyueng. Watèe geudong ilikot nyan kira-kira padum minèt seumayang seulamah nyoe boh. Tapi mulai enteuk hana lé. Nyoe nyang peuphon tanyoe. Memang kamoe na pakat-pakat cit. Dan inoe na lôn peugah bak di huruf yang terakhir. Untuk makmum, untuk jamaah kaum muslimin, peureulèe peugah tahsin bacaan seumayang. Tanggong jaweueb tanyoe nyan. Oh, na jam 20 droe, peugah laju. Lheueh maghrib menjelang isya, peugah. Mé aneuk-aneuk rumoh jak peurunoe. Soe nyang peurunoe? Imum. Meunyoe kamoe pakèk sigoe-goe, na watèe kamoe jak. Tapi nyang jeulaih nyoe menjadi wajéb huköm jih. Nah. Kira-kira padum minèt meunoe na tahlom peuet, lôn leubeh lancar karena lôn meunoe ka? 10. 10. Tapi kenyataan di lapangan, saya kira nyang toh hai dong. Tergantung model. Limong. Ha. Leubeh 10, ha? Oke, alhamdulillah. Nyo, nyo, nyo. Ya, oke, oke. Ya. Oh, jeuet. Padum, padum? Tujoh cit. Tapi sudah boleh. Saya perhatikan, itu di tujuh sudah memadai. Sudah memadai tujuh. Nyoe masalah jih bak tarawih belum peuet nyoe masalah. Belum peuet biasa jih idong berkisar antara 4 detik, 5, 6 paling ék. Maka bisa kita bayangkan, kenapa kita tidak berubah seperti disampaikan oleh Ustaz Kamil tadi ya, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa ladzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun." Ndak berubah orang, kenapa? Bisa saja permohonan yang delapan tadi tidak sempurna. Mungkin sempurna meunoe bak warzuqni, ina agak panyang bacut, maka lancar rezeki. Bak petunjuk mungkin agak cepat bacut, lewat. Hana tamong lam kamus bahasa Arab. Hana tamong. Jadi, nah, oke. Nah, itu contoh ya. Di poin ini, bertambah huruf, berkurang huruf menjadi masalah. Maka na inan na huruf ya sukun, hanjeuet tapeukureueng, oh ban tapeukureueng menjadi salah dalam bahasa Arab. Dah. Ha. Kemudian, contoh. Nah, contoh nyang nak nyoe, Pak. Contoh nyang nak nyoe, Rabbighfirli. Inan na ya sukun. Dibaca tu lagèe lôn baca meunoe. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar. Lancar memang. Ya, bagus. Benar, benar. Itulah. Ha, ya. Oke. Kemudian berikutnya, niat peubagah bacut nyoe, tidak menjaga syiddah atau bertambah atau berkurang syiddah.